Hrơi Khua tal klâo amăng phŭn Paskha, hrơi rơma. Yôhan 6 črăn 52 truh pơ 57. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Yôhan pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ƀing adơi amai adơi ayŏng ta pơhmư̆ hrŏm. Ƀing Yuđêô pơrơgao tơdruă hăng laĭ: Hiư̆m ñu dưi brơi kơ ta ƀơ̆ng čơđeh asar ñu pô? Anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, plă gih ƀu ƀơ̆ng ôh čơđeh asar Pô Ană Mơnuih, hăng ƀu mơñum ôh drah Ñu, gih ƀu hmâo ôh tơlơi hơdip amăng ƀing gih. Hlơi pô ƀơ̆ng čơđeh asar hăng mơñum drah Kâo, pô anŭn hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, hăng Kâo Ama brơi kơ ñu tơgŭ hơdip lơ̆m hrơi rơnuč. Yua kơ čơđeh asar Kâo jing anŏ ƀơ̆ng biă, hăng drah Kâo jing anŏ mơñum biă. Pô ƀơ̆ng čơđeh asar Kâo hăng mơñum drah Kâo, pô anŭn amăng Kâo, hăng Kâo dŏ amăng pô anŭn. Kar hăng Ama Kâo, pô hơdip pơđar laih Kâo, hăng Kâo hơdip yua mơ̆ng Ama, pô ƀơ̆ng Kâo tui anŭn mơ̆n, ñu amra hơdip yua kơ mơ̆ng Kâo. Ƀañ anai kah mơ̆ng ƀañ trŭn mơ̆ng adai, ƀu djơ̆ kar hăng prin tha gih ƀơ̆ng laih hăng djai laih. Pô ƀơ̆ng ƀañ anai amra hơdip hlŏng lar. Tơm tơlơi anŭn Yêsu Khua laĭ lơ̆m pơtô amăng sang jơnum ƀơi Kapharnaum. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ pơang bơni hơơč ơi kơ adơi amai adơi ayŏng, hrơi anai hrơi Khua tal klâo amăng bơyan Paskha. Mơ̆ng črăn 52 truh pơ 59. Ƀing ta thâo yơh, amăng trŭm hră hiăp anai laĭ: Kâo yơh ƀañ tơlơi hơdip trŭn rai mơ̆ng adai. Drih drah mơyang čih laĭ tui gru mơyang Yêsu Kristô pơjing ngă tŏ tui ƀañ hơduah pơsăn drơi jăn ñu ƀơi kơyâo bơrơkal. Ñu djai ƀơi kơyâo bơrơkal. Drơi hăng drah anŭn jing drah rai mơ̆ng djeo Yêsu Khua. Ƀañ ñu pơyơr, ƀañ drơi drah mơyang ñu jing anŏ čem rông bơngăt jua ƀing ta. Anŭn mơnuih ta hơdip amăng rŏng lŏn tơnah anai, ta ngă bruă rơnŭk anai, ta rông drơi jăn pran jua ta, rông tơlơi hơdip ta, samơ̆ ta iâu laĭ, ta hơdip mơ̆ng tơlơi iâu laĭ, ta tơlơi hơdip mơ̆ng tơlơi khăp pap, thâo gum djru adơi amai adơi ayŏng ta, jing anŭn hăng bưng tơlơi Ama Adai brơi kơ ta amăng hrơi tuč rơnuč, skă mă bruă ta ană sang anŏ, ană pơñŭ, ta anai đaŏ, ta jing sa čô ană pơñŭ anŭn. Tui ta pơñŭ, ta tui skă yơh, drơi drah Khua Yang. Drơi hăng drah Khua Yang Adai, tơdah ta ƀu hmâo ană pơjing ană pơñŭ, ta ƀu tui skă drơi drah Khua. Anŭn abih ƀing ta, gir kơtir wĕ, đaŏ gưt wĕ, khăp kơ Khua Yang Adai. Ta jing sa anŏ ană Kristô, ană pơñŭ mơ̆ng ia hăng drah. Anai ta jing ană Khua Yang Adai, ta tui skă drơi drah Yêsu Khua. Skă ƀañ tơpŭng anai. Drơi drah anai, drơi anai lĕ ƀañ tơpŭng. Drah Yêsu Khua. Anŭn ñu laĭ kơ ta. Anŭn ƀing gih tŏ tui bruă hơduah pơsăn drơi jăn Yêsu Kristô Khua. Drơi hăng drah mơyang ñu jing anŏ čem rông bơngăt jua ta. Yêsu Khua mă ƀañ tơpŭng bơni pĕ pơpha brơi kơ ƀing juăt tui ñu hăng laĭ: Mă bĕ mơ̆ ƀơ̆ng, anai drơi Kâo pô brơi yua kơ gih. Laih anŭn ñu mă mơtê tơpai bơni jing drơi brơi kơ ƀing juăt tui ñu hăng laĭ: Mă bĕ mơ̆ mơñum, anai mơtê drah Kâo pô, drah kôl kă hăng ngă gơ̆ng, brâo briăng hăng hlŏng lar. Mơna tuh yua kơ gih hăng mơnuih kiăng kơ buah tơlơi soh sat, ngă bĕ hmâo bruă anai đah mơ̆ hơdơr kơ Kâo. Anŭn Yêsu Khua ñu laĭ kơ ta hrup anŭn, amăng bruă hơduah, amăng sang jơnum ta nao hơduah, ta ană Kristô ta nao hơduah, ta hmư̆ ƀuh soh, ta tui skă drơi drah Khua Yêsu anŭn, jing ta ană Kristô yơh. Anŭn adơi amai adơi ayŏng ƀing ta, gưt kơjăp wĕ kơ Khua Yang Adai, ngă bĕ bruă hiam klă ñu, ta tơm pơƀut mŭt hrŏm, hăng thâo kơ gơnang hăng Khua Yang Adai, jing ta tui skă drơi drah Khua Yang, drơi hăng drah Yêsu Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ƀing ta ană Kristô ta tơm pơƀut mŭt hrŏm, ta ngă bruă thâo tơm pơƀut mŭt hrŏm, hăng thâo khăp pap, hăng thâo gum djru adơi amai adơi ayŏng ta, lơ̆m mông ta tơnap tap, lơ̆m mông ta truh tơlơi lông, tơlơi ta hmâo tơlơi tơnap tơnong amăng tơlơi hơdip ta. Ta thâo pơpha brơi, tơm anŏ ta hmâo ta pơpha hăng Khua Yang, kơ adơi amai adơi ayŏng ta. Ta ngă bruă tŏ hiam klă ƀơi anăp Khua Yang Adai. Jing anŭn gru hiam klă anŭn Khua Yang Adai brơi ta. Anăm ngă tui ôh tơm bruă ta kiăng, ngă tui bĕ tơm bruă Yêsu Kristô kiăng. Anŭn ƀing ta tơm pơƀut mŭt hrŏm, mŭt abih pran jua ta, hăng khul jơnum Yang, hăng adơi amai adơi ayŏng ta. Tơm tơlơi anŭn Ama ah, mơ̆ kơ kơnang kơ Ih, Yêsu Kristô Khua. Amen.